matadalan antimikrobiál importante tebes ba pesoál saúde sira iha Timor-Leste, hodi bele gia pesoál saúde sira bainhira pasa reseita. Pontu fokál matadalan antimikrobiál hateten, matadalan antimikrobiál importante tebes ba pesoál saúde sira, tanba liuhusi matadalan ne'e bele gia pesoál saúde sira bainhira pasa reseita ba pasiente ida kona-ba uza ai-moruk antibiótiku ruma iha fasilidade saúde sira iha Timor-Leste. Nia objetivu hakarak dehan profisionál saúde sira ne'ebá ne'e atu a par kona-ba livru ne'e, kona-ba matadalan ne'e. Atu nune'e sira labele iha tan matadalan seluk bainhira halo tratamentu ba moras, liuliu ba moras infesaun sira-ne'e. Sin, ida-ne'e hanesan be, hanesan kada nasaun ne'e tenke iha ninia matadalan rasik. Atu nune'e bele la'o tuir hanesan iha matadalan formál ida, iha nasaun ida, atu iha para labele profisionál saúde ida-idak mai uza ninia matadalan. Entaun ita prodús livru ida-ne'e para sira bele kaer hanesan sira-nia be matadalan ida ne'ebé mak ita iha rasik, Timor-Leste iha rasik, hodi halo tratamentu ba pasiente sira, ne'ebé doutór sira sei la husu tan ou haree tan ba referénsia sira seluk, maibé sira refere de'it ona ba ita-nia matadalan ne'e. Ezemplu, halo tratamentu ba iha parte infesaun ba iha tratu, infesaun ba tratu urináriu karik, ita iha matadalan ne'e iha, ne'ebé sira la konfuzaun, ou sira la haree tan ba iha matadalan sira seluk, maibé sira refere de'it ba iha livru ne'e rasik. Nia hatutan la'ós de'it ba Hospital Nasionál no sentru saúde sira, maibé ba pesoál saúde iha klínika privada sira mós, bainhira halo tratamentu uza ai-moruk antibiótiku, presiza uza ba matadalan refere. Ba iha farmásia retallu sira, atu sira labele fa'an ai-moruk antibiótiku, liuliu antibiótiku ne'e labele sein reseita husi doutór. Hanesan pasiente sira mai sosa karik, sira tenke husu reseita iha ka lae. Sira labele fó de'it antibiótiku ne'e sein reseita husi doutór sira. Ne'e la iha problema. Ba parasetamol sira la iha problema. Ba antibiótiku ne'e sira tenke hanesan amoxicillin, ampicillin sira-ne'e kan ita-nia maioria ne'e kan komunidade sira gosta liu hanesan amoxicillin, tetracycline sira-ne'e, ne'e sira tenke hetan reseita husi doutór mak foin bele sosa iha apotek. I apotek sira mós labele fa'an sein reseita husi doutór sira. Sira tenke fa'an ho antibiótiku ne'e. I depois ema ne'ebé mak iha farmásia retallu hanesan farmaséutiku sira-ne'e, sira iha devér atu esplika ba pasiente kona-ba lala'ok utilizasaun antibiótiku ne'e ho loos. Ezemplu, oinsá nia atu hemu ba loron hira nian, loron ne'e nia hemu dala hira, kada oras hira, ne'e tenke esplika didi'ak ba pasiente, atu nune'e pasiente sira komprende para atu labele hamosu buat ida ita bolu dehan rezisténsia ne'e. Tanba sira hemu antibiótiku la loos, la tuir nia dalan, nia bele halo rezisténsia. Matadalan antimikrobiál eziste ona iha tinan 2017, ne'ebé dezenvolve husi Hospital Nasionál Guido Valadares, no hetan suporta husi organizasaun internasionál MENSIS, hodi uza de'it matadalan ne'e iha Hospital Nasionál, no iha tinan 2020, Ministériu Saúde husu Hospital Nasionál halo revizaun ba matadalan refere, hodi bele uza hotu iha fasilidade saúde sira iha Timor-Leste. Azinha Lola, Tito Silva, GMN.